Opel on nõus andmas endast kõik, et jääda ellu halastamatus ja võikas linnamaasturite heitlusest teiste konkureerivate linna džiipidega ja toonud turule uue Opel Mokka, kuid mitte ainult. Te vaadake seda Opelit, te näete, et siin pole midagi pistmist eelmise põlvkonna Mokka või Mokka X-iga. Nad olid teinud puhta töö, alguses võtsid nad ta tootmisest korraks välja, vaatasid, mis sellest üldse vorpida annaks ja siis tulid välja ideeauto piltidena ideeautoga ja nüüd siis selle seeria tootmises oleva siis uue Opel Mokkaga, mis näeb tõesti välja väga cool võrreldes teiste linnaputukatega ja tõepoolest väärib ostmist või väärib vähemalt mõtlemist ja väga efektse disainiga ju. Nice Luxury alustab 16, 17 või 18 oli see valuväljade adaptiivne kiirushoidik, siis rajahoidik ja pime ja siis samuti olemas ka pimestamisvastased LED, matrix, esituled ja hädapidurdussüsteem, no muidugi olemas 280 kraadine siis tahavaatekaamera, muidugi see võiks korrutada 2-ga olla ja 360 kraadine oleks veel parem, paraku ei ole. Ja siis on olemas tal ka selline asi, et ta pargib ennast ise parkimiskohale ja suuteline sealt ise välja tulema lausa. Ja nii et tõesti ei olegi ainult ilus selline disain ja sees on olemas 12-toline siis ekraan juhi ees, mis on tõesti hiiglama suur, siis on olemas madalamates varustusastmetes 7-toline, paremates varustusastmetes siis 10-toline multimeediasüsteem, Android Auto ja Apple CarPlay ühendusvõimalustega ja samuti siis erinevad sõidurežiimid, et elu veel huvitavamaks muuta ja massaažifunktsiooniga siis esiistmed ja muidugi ka soojendusega ning samuti ka siis soojendusega rool. Ja tal on 6-käiguline manuaalkast või 8-käiguline automaatkäigukast. Ja telefoni juhtmevaba laadimine on ka sees olemas täiesti. Ja navigatsioon suudab ka reaalajas täiesti liiklust jälgida ja selle põhjal sind aidata. Ja mootori valik tundub tal küll lai, kui vaadata küll Opeli kodulehele, kuid tegelikult on olemas seal 1,2 liitrine bensiinimootor, millel 67 kilovatiks 100 hobujõudu, siis 1,2 liitrine ka bensiinaga turbotatud 96 kilovatti 130 hobujõudu ja siis 1,5 liitrine diisel, mis on 109 hobujõulisena ja mida pakutakse ainult 6-käigulise manuaalkäigukastile. Tema hinnad algavad 16 490 eurost, mis on täiesti konkurentsivõimeline hind teiste autodega ja muidugi paneb mõtlema, et väga efektne, muidugi ma lähen võtan selle uue Mokka endale, mis mulle täiega Mokka mööda, mitte mingit CHR-i või mingit Honda ARV-d iganenud autot ja kui tema hind võib ronida välja sellise elektrilise versiooni puhul lausa peaaegu 40 000 euroni, kust algab juba igasuguste, ma ei tea, Volvode ja Lexuste pärusmaa, nii et mõtlemisainet on, kuid ilus on auto ka, nii et raske on otsustada. Selline on uus Opel Mokka ja selline oli selle nädalane Nice Luxury Provisid. Kohtume teiega juba nädala pärast.